En las vastas llanuras doradas del Parque Nacional Kruger, donde el viento acaricia los árboles viejos y la tierra vibra con los rugidos lejanos de depredadores ocultos, existía un nombre que todos conocían, Muzaffar. Era más que un león, era una leyenda viviente. Desde que emergió por primera vez entre los arbustos siendo joven, su presencia impuso respeto y asombro. Tenía un cuerpo musculoso que parecía esculpido por los dioses antiguos, y una melena espesa, oscura y ondulante que brillaba como fuego bajo el sol africano. Cuando caminaba, la sabana parecía abrirse ante él. Cuando rugía, incluso los árboles más viejos parecían estremecerse. Los visitantes del parque esperaban horas, días, con la esperanza de verlo cruzar el horizonte al amanecer. Guías experimentados se sentían orgullosos de señalar su silueta entre la maleza y narrar, casi con reverencia, las historias de sus cacerías, de cómo había derribado a un búfalo adulto con la fuerza de un dios mitológico, de cómo incluso las hienas evitaban sus dominios. Muzaffar no era simplemente el macho dominante de una manada, era el alma de la sabana, el equilibrio perfecto entre la brutalidad salvaje y la majestuosidad natural. Su mirada, dorada como el crepúsculo africano, bastaba para paralizar a cualquier criatura. En él habitaba la esencia pura del reino animal, ese instinto noble y feroz que convierte a un león en un verdadero rey. Lo apodaban el rey sin trono, no porque le faltara poder, sino porque su trono era la tierra misma, los valles, los ríos secos, las colinas donde se echaba a descansar mientras su manada lo rodeaba. Gobierna sin corona, sin cetro, sin murallas. Su autoridad provenía de algo mucho más antiguo, el respeto natural que incluso el silencio le concedía. Pero en la mirada de Muzaffar también había un matiz que solo algunos lograban ver. Una melancolía leve, un cansancio apenas perceptible. Tal vez porque incluso los más grandes saben que la gloria no es eterna. Tal vez porque los reyes que conocen el poder también conocen su precio. Ese león había nacido para reinar, y el mundo entero lo había reconocido. Aún así, la sabana, paciente y cruel, guardaba en sus entrañas los días venideros. Porque incluso el más imponente de los reyes no puede escapar de las garras del tiempo. El sol seguía saliendo sobre las llanuras de Kruger, pero ya no lo hacía para glorificar la silueta imponente de Muzaffar. La melena que una vez fue una corona ardiente, comenzó a apagarse como una llama exhausta. Se volvió más fina, más gris, más rota por los días. Sus músculos, antes duros como la piedra, ahora temblaban con el esfuerzo de cada paso. Su rugido, que antes retumbaba como un trueno por la sabana, ahora se apagaba antes de alcanzar los árboles lejanos. La naturaleza, impasible en su equilibrio, no hace excepciones, ni siquiera para un rey. Las manadas jóvenes empezaron a probar su dominio. Machos más fuertes, más veloces, olieron la debilidad y llegaron con la arrogancia del hambre. Y su propia manada, la que alguna vez lo rodeó como súbditos fieles, se dispersó. Algunas hembras partieron en busca de otros líderes, otras simplemente se alejaron por instinto. Los ojos de Muzaffar, antes orgullosos, empezaron a reflejar algo que nunca habían mostrado, confusión. El gran león, el cazador implacable, ya no lograba acechar con eficacia. Su velocidad disminuida hacía que las gacelas escaparan con facilidad. Las hienas, que siempre se habían mantenido a raya, comenzaron a seguirlo, a probar suerte con mordidas furtivas, como sombras esperando la caída del sol. Heridas menores comenzaron a cubrir su cuerpo como marcas de tiempo, pequeñas pero lentas para sanar. Su pelaje, antes denso y reluciente, ahora estaba sucio, enmarañado, y mostraba costras en cada rincón. Los turistas ya no lo buscaban. Ahora era un rumor, una leyenda que se murmuraba con nostalgia, dicen que aún ronda por aquí, el viejo Muzaffar. Algunos lo vieron a lo lejos, caminando solo, arrastrando las patas bajo el calor abrasador, con la mirada baja y la cola quieta. Otros creían que ya había muerto, y que solo quedaban historias. Muzaffar aún vivía, sí. Pero no como rey. Vivía como exiliado,
como un anciano noble obligado a caminar sin corte, sin respeto, sin refugio. Pasaba los días escondido entre la hierba alta, huyendo del sol, de las hienas, del recuerdo de lo que fue. Su alma, sin embargo, seguía aferrada a la tierra, rugiendo en silencio contra lo inevitable. Cada paso era un acto de resistencia. Cada noche, una victoria. Porque aunque el cuerpo fallara, en lo más profundo de su ser, aún ardía una chispa del antiguo rugido. Y eso, incluso en la más cruel de las decadencias, lo seguía haciendo rey. Desde hacía más de 2 décadas, Sifo-Val patrullaba el Parque Nacional Kruger con el mismo cuaderno de tapas gastadas en su mochila y una mirada que siempre buscaba lo mismo, la silueta inconfundible de Muzafa entre las sombras del amanecer. Él no era un simple guardabosques, era un testigo. Había visto a ese león en su máximo esplendor, corriendo entre las acacias, haciendo temblar la tierra con su rugido. Había anotado, año tras año, cada comportamiento, cada cacería, cada victoria. Para él, Muzafa no era solo un animal salvaje, era el alma de la sabana, la encarnación de un equilibrio antiguo y poderoso. Pero ahora, las páginas de su cuaderno estaban llenas de otros registros. Heridas. Lentitud. Miradas vacías. Sifo escribía en silencio, con una mezcla de respeto y dolor. Lo seguía desde lejos, sin intervenir, como lo dictaban las reglas del parque. No debía alterar el curso natural de la vida salvaje. No debía interferir con la muerte, incluso si esa muerte era lenta y desgarradora. Pero en cada línea que anotaba, su mano temblaba con la urgencia de alguien que no quería solo observar. Sifo había crecido con los relatos de los viejos exploradores, hombres que decían que los grandes leones no morían, se transformaban en parte del viento. Pero él, con los ojos húmedos tras los binoculares, sabía que la verdad era otra. Los grandes leones, incluso los más nobles, también sufren. También tiemblan. También lloran, aunque nadie escuche su rugido apagado. La duda lo desgarraba. Cada vez que encontraba a Muzafa jadeando bajo un árbol, cubierto de polvo, más hueso que músculo, su instinto humano le gritaba que hiciera algo. Pero su ética, la misma que había jurado defender, lo detenía. ¿Quién era él para decidir que el ciclo debía ser alterado? ¿Acaso su compasión justificaba quebrar una ley natural milenaria? Y sin embargo, seguía patrullando las mismas rutas, tomaba las mismas notas, esperaba cada atardecer con la esperanza de verlo una vez más. A veces le hablaba en voz baja desde lejos, sabiendo que Muzafa no podía oírlo. Aguanta, viejo. No estás solo. Lo decía más por él que por el león. Porque en el fondo, Sifo sabía que ya no era solo un guardabosques vigilando a un león. Era un amigo que, impotente, acompañaba al último de su linaje hacia el ocaso. Era un hombre enfrentado al dilema eterno entre la razón y el corazón. Y ese dilema, cada día, lo marcaba un poco más que el anterior. Desde hacía más de 2 décadas, Sifo-Val patrullaba el Parque Nacional Kruger con el mismo cuaderno de tapas gastadas en su mochila y una mirada que siempre buscaba lo mismo, la silueta inconfundible de Muzafa entre las sombras del amanecer. Él no era un simple guardabosques, era un testigo. Había visto a ese león en su máximo esplendor, corriendo entre las acacias, haciendo temblar la tierra con su rugido. Había anotado, año tras año, cada comportamiento, cada cacería, cada victoria. Para él, Muzafa no era solo un animal salvaje, era el alma de la sabana, la encarnación de un equilibrio antiguo y poderoso. Pero ahora, las páginas de su cuaderno estaban llenas de otros registros. Heridas. Lentitud. Miradas vacías. Sifo escribía en silencio, con una mezcla de respeto y dolor. Lo seguía desde lejos, sin intervenir, como lo dictaban las reglas del parque. No debía alterar el curso natural de la vida salvaje. No debía interferir con la muerte, incluso si esa muerte era lenta y desgarradora. Pero en cada línea que anotaba,
su mano temblaba con la urgencia de alguien que no quería solo observar. Sifo había crecido con los relatos de los viejos exploradores, hombres que decían que los grandes leones no morían, se transformaban en parte del viento. Pero él, con los ojos húmedos tras los binoculares, sabía que la verdad era otra. Los grandes leones, incluso los más nobles, también sufren. También tiemblan. También lloran, aunque nadie escuche su rugido apagado. La duda lo desgarraba. Cada vez que encontraba a Muzafa jadeando bajo un árbol, cubierto de polvo, más hueso que músculo, su instinto humano le gritaba que hiciera algo. Pero su ética, la misma que había jurado defender, lo detenía. ¿Quién era él para decidir que el ciclo debía ser alterado? ¿Acaso su compasión justificaba quebrar una ley natural milenaria? Y sin embargo, seguía patrullando las mismas rutas, tomaba las mismas notas, esperaba cada atardecer con la esperanza de verlo una vez más. A veces le hablaba en voz baja desde lejos, sabiendo que Muzafa no podía oírlo. «Aguanta, viejo. No estás solo». Lo decía más por él que por el león. Porque en el fondo, Sifo sabía que ya no era solo un guardabosques vigilando a un león. Era un amigo que, impotente, acompañaba al último de su linaje hacia el ocaso. Era un hombre enfrentado al dilema eterno entre la razón y el corazón. Y ese dilema, cada día, lo marcaba un poco más que el anterior. El sol caía a plomo sobre la sabana, haciendo que hasta las sombras se sintieran pesadas. Muzafa, ahora un espectro de lo que fue, caminaba arrastrando las patas, con la mirada perdida, los flancos marcados por costillas y heridas. Llevaba días sin comer. La casa era un recuerdo lejano, y cada paso le exigía más de lo que podía dar. En su andar lento, no notó que los ojos de la muerte lo acechaban desde los matorrales. Una manada de hienas, que hasta hacía unos años no se habría atrevido ni a cruzar su rastro, ahora lo rodeaba con descaro. Primero fueron gruñidos. Luego risas nerviosas. Después, el asedio. Se acercaban por turnos, probando sus límites, midiendo su debilidad. Muzafa intentó rugir, pero su voz era apenas un susurro ronco que no hizo más que excitar a los carroñeros. Trató de girar, de mostrar sus colmillos, pero sus patas ya no respondían. Una de las hienas se lanzó al flanco. Otra fue directo al cuello. El león retrocedió tambaleándose, su melena ahora sucia, tirada, sin la gloria que una vez la hizo imponente. La sangre manchó la hierba seca. Muzafa cayó sobre su costado, su respiración agitada. Las hienas lo mordían con furia contenida durante años, un festín macabro que desataba su rencor hacia el viejo rey. Sus ojos, los mismos que un día reinaron desde lo alto, ahora solo reflejaban resignación. La sabana se encogía. El cielo parecía más lejano. Pero entonces, un rugido humano cortó la escena. «Fuera. Fuera de aquí». Sifo irrumpió con una fuerza que ni él sabía que tenía. El motor del coche patrulla aún rugía detrás de él, pero él ya estaba en el suelo, corriendo, agitando un bastón como si fuera un guerrero ancestral. Las hienas, sorprendidas, retrocedieron. Algunas se quedaron un segundo más, desafiantes, pero los gritos de Sifo eran más poderosos que cualquier orden. Era el rugido de la compasión. De la ira. De un hombre que ya no podía observar sin actuar. Una a una, las hienas se dispersaron. No por miedo al bastón, sino a esa mirada que parecía capaz de incendiar la llanura. Sifo llegó hasta Muzafa, que yacía en un charco de su propia sangre, jadeante, apenas consciente. Se arrodilló a su lado, tocó su pelaje áspero, sucio, y murmuró: «Lo siento, viejo. Esta vez no te dejaré solo». En ese instante, Sifo rompió la línea invisible entre la naturaleza salvaje y la compasión humana. Y al hacerlo, cambió el destino del último gran león de Kruger. El cuerpo de Muzafa era apenas sostenido por la piel.
Sus ojos entrecerrados no distinguían formas, pero el rugido de un motor, las voces apresuradas y las manos humanas lo rodeaban. El suelo bajo él vibraba con las pisadas del equipo de rescate. No se resistió. No podía. Y, en algún rincón de su mente agotada, entendía que aquellos hombres no eran enemigos. Esta vez, eran su única esperanza. Sifo había dado la orden sin consultar a nadie más. No con palabras, sino con la urgencia de su mirada cuando el primer vendaje improvisado se cubrió de sangre apenas colocado. El protocolo del parque pedía moderación, dejar que la naturaleza siguiera su curso. Pero esto ya no era naturaleza. Era agonía. Colocaron al viejo león en una camilla reforzada, hecha especialmente para rinocerontes heridos. La subieron con cuidado a la parte trasera del jeep adaptado. Durante todo el trayecto, Sifo fue sentado a su lado, una mano en el lomo del animal, como si ese contacto pudiera anclarlo a la vida. Cada bache del camino era un golpe en el pecho. Cada gemido de Musafa era un aguijón en la conciencia. El centro de rescate estaba a más de 30 kilómetros de donde lo habían encontrado. El silencio del viaje solo se rompía con el rugido apagado del motor y las breves instrucciones por radio. Paciente crítico en traslado. Veterinarios, preparados. Posible colapso respiratorio. Eran palabras técnicas, pero dentro del vehículo no había tecnicismo que alivianara el peso emocional. Cuando llegaron, todo se movió rápido. Camillas, tubos, luces. Un equipo de 3 veterinarios y 5 asistentes ya los esperaba. Al ver a Musafa, se detuvieron por un segundo. Aquel león legendario, al que todos habían visto en fotografías imponentes bajo la luz dorada del atardecer, ahora era una sombra temblorosa cubierta de heridas. Pero no había tiempo para el duelo, había que salvarle la vida. Lo sedaron con precisión quirúrgica. Limpiaron cada herida. Suturas, vendajes, suero. Le administraron antibióticos de amplio espectro. Analgésicos. Líquidos intravenosos. Oxígeno. Y mientras los tubos entraban y salían de su cuerpo, mientras las manos se movían como una coreografía desesperada, Sifo no se apartó. Nadie se lo pidió. Nadie se atrevió. Su presencia era parte del procedimiento. Él era el testigo. El puente entre lo salvaje y lo humano. El rescate no era solo físico. Era un acto de redención. Y cada minuto que Musafa resistía, cada latido que no se detenía, era una victoria no solo contra la muerte, sino contra el olvido. Nadie lo dijo en voz alta, pero todos sabían, si ese león moría, algo sagrado se perdería con él. Por eso luchaban. Por eso Sifo no parpadeaba. Porque algunos reyes merecen un final distinto. Porque algunas leyendas no deben apagarse sin pelea. Las primeras 24 horas fueron las más críticas. El equipo médico del centro de rescate no se apartó un solo instante del costado de Musafa. Su cuerpo, aún imponente en su decadencia, yacía sobre una colchoneta especial, rodeado de tubos, monitores portátiles y vendajes improvisados. Cada respiración era un logro. Cada pestañeo, una señal de resistencia. Sifo, con los ojos hundidos por el cansancio pero encendidos por la determinación, se mantenía cerca. Dormía en una silla plegable al lado de la jaula reforzada donde reposaba el león. Le hablaba en voz baja, como si su tono pudiera atravesar el velo entre el mundo de los hombres y el de los reyes olvidados. No es hora de irte aún, viejo amigo. No así. No sin despedida. No sin saber cuánto te admiramos. Los veterinarios trabajaban en turnos rotativos. La herida más profunda, en la cadera, tenía signos de infección severa. Había mordeduras múltiples, cortes en las patas, y el pelaje ya no era más que un recuerdo del pasado. Pero el corazón de Musafa, aunque débil,
seguía marcando un ritmo firme. Como si algo dentro de él se negara a rendirse. Se le suministraban antibióticos de amplio espectro en dosis milimétricamente calculadas. Analgésicos suaves, lo suficiente para aliviar el dolor sin apagar su lucidez. Cada pocas horas, un veterinario revisaba su temperatura, hidratación y signos de dolor. Le ofrecían trozos de carne blanda, más por rutina que por expectativa, hasta que en la madrugada del tercer día, hizo lo impensable, comió. No fue un banquete, ni siquiera un gesto decidido. Fue apenas un parpadeo, un pequeño movimiento del hocico hacia el cuenco, una leve presión de los colmillos contra la carne. Pero fue suficiente para que el centro entero contuviera la respiración. Sifo, que lo había visto derribar búfalos con un salto, ahora lloraba al verlo masticar con esfuerzo un trozo de carne húmeda. A partir de ese momento, algo cambió. Los signos vitales se estabilizaron. El cuerpo seguía débil, pero había una chispa de voluntad inquebrantable. Muzaffar comenzaba a moverse por sí mismo. Su mirada, que había estado perdida, ahora seguía a los cuidadores. Especialmente a Sifo. Era como si supiera que estaba siendo observado por alguien que no veía un animal herido, sino un viejo rey sin corona que merecía descansar con dignidad. Y ese reconocimiento, ese hilo invisible entre el león y el hombre, era lo que lo mantenía aferrado a la vida. Porque a veces, el cuerpo cede, pero el alma no se va mientras alguien siga creyendo en ella. Y Sifo no dejaba de creer. El rumor de que el legendario Muzaffar había sido rescatado comenzó como un susurro entre los guardabosques del Parque Kruger, pero en cuestión de días se transformó en una ola imparable. Las redes sociales, los grupos de conservación y los medios de comunicación se hicieron eco de la noticia: el rey sin trono aún vivía. Aunque su melena ya no brillaba y su rugido apenas era un susurro, su sola presencia seguía despertando una mezcla de respeto, compasión y asombro. Las visitas al centro de rescate se multiplicaron. No era un espectáculo. No era curiosidad banal. La gente llegaba en silencio, caminando con pasos medidos, como si supieran que estaban entrando a una sala sagrada. Se acercaban al espacio acondicionado donde Muzaffar reposaba sobre un lecho de paja limpia, rodeado de barreras bajas, sin necesidad de jaulas, porque todos sabían que el león ya no buscaba escapar, solo descansar. Muchos se quedaban en silencio largo rato, observando. Algunos lloraban. Otros se arrodillaban con respeto. Había algo en los ojos de Muzaffar, incluso en su estado más vulnerable, que conmovía profundamente. Sus pupilas, rodeadas por un iris dorado que aún conservaba el fuego de tiempos gloriosos, parecían ver más allá del presente. Como si contaran historias sin palabras, como si cada mirada fuera un eco de la sabana, de los amaneceres conquistados, de las batallas ganadas, de la dignidad enfrentando el ocaso. Los niños leían carteles con su historia, de cómo había gobernado las llanuras, de cómo había resistido hasta que sus patas ya no lo sostenían, y de cómo el hombre, por una vez, no llegó a destruir, sino a sostener. Muzaffar, desde su lecho, era más que un león viejo, era un testimonio vivo de que el paso del tiempo no borra el valor, que la vejez no apaga el alma, y que el respeto puede sanar parte del daño que la indiferencia causó. Las cámaras de los visitantes captaban más que imágenes, captaban el temblor de un mundo que, por un instante, se detenía para mirar a los ojos de una criatura que lo había visto todo. Muzaffar ya no tenía que rugir para imponer respeto. Su silencio era suficiente. Y con cada día que pasaba, con cada mirada que se cruzaba con la suya, el viejo león seguía enseñando que la fuerza no está solo en los músculos, sino también en resistir con dignidad. Así, sin levantarse, sin cazar, sin rugir como antes, Muzaffar volvió a ser el centro de atención, no como el depredador temido, sino como un emblema viviente. Una leyenda de carne, hueso y cicatrices. Un recordatorio de que la naturaleza no solo es feroz, también es frágil. Y de que todo lo majestuoso, un día, necesitará cuidado. El sol de las tardes en Kruger caía más dorado que nunca,
como si también él supiera que estaba iluminando los últimos capítulos de una historia que merecía ser recordada. Muzaffar, el león que una vez dominó praderas enteras con solo su sombra, ya no era el mismo, pero aún quedaba algo en su andar lento que imponía un silencio reverente entre quienes lo miraban. Su recuperación fue un proceso tan lento como sagrado. Cada paso que daba fuera de la zona de cuidados intensivos era observado por el personal veterinario como si presenciaran un milagro. No había saltos, no había carreras. Pero había una forma de caminar, pesada y medida, en la que cada movimiento parecía estar hecho de recuerdos. Como si cada zancada evocara tiempos de juventud, de liderazgo, de plenitud. Como si el cuerpo viejo respondiera solo porque el alma todavía tenía asuntos pendientes con la tierra que había gobernado. A veces se detenía y levantaba la cabeza hacia el viento. Nadie sabía que escuchaba, pero todos intuían que allí, en ese instante, Muzaffar estaba sintiendo el eco de rugidos pasados, el roce de hierbas que ya no pisaba, el murmullo lejano de su antigua manada. Y entonces, como movido por un impulso que no era físico sino ancestral, soltaba un rugido bajo. No era potente. No hacía temblar los arbustos ni espantar gacelas. Pero tenía una textura profunda, una vibración que hablaba de experiencia, de dolor, de resistencia, de nobleza. Los cuidadores comenzaron a llamar a esos momentos las marchas del crepúsculo. Porque siempre ocurrían al final del día, cuando la luz se inclinaba y el calor cedía. Era como si Muzaffar supiera que sus pasos estaban contados, pero que aún podía regalar a la sabana una última postal de su figura majestuosa. Caminaba hasta una pequeña elevación cubierta de pasto seco, se sentaba con esfuerzo y observaba el horizonte. No como un enfermo, sino como un rey sin reino que aún honra su deber de contemplar su tierra. Algunas tardes, Sifo se acercaba y se sentaba en silencio a su lado, como si compartieran un secreto que nadie más comprendía. A veces hablaba en voz baja, contándole lo que había cambiado en el parque, las nuevas camadas de leones, los árboles que cayeron durante las lluvias. Muzaffar escuchaba sin girar la cabeza. Solo con el movimiento imperceptible de una oreja, indicaba que comprendía. Y eso bastaba. Los visitantes seguían llegando, pero aprendieron a mantener la distancia. Ya no se trataba de un espectáculo. Era algo más cercano a una ceremonia. Ver al viejo león caminar con la columna un poco encorvada, con las cicatrices expuestas como medallas, con la dignidad intacta a pesar del deterioro físico, era ver la encarnación viva de la sabana misma, herida, sí, ya agotada, tal vez, pero jamás vencida. Y aunque su cuerpo comenzaba a traicionarlo, algunos días se acostaba por horas sin querer levantarse, otras veces su respiración era irregular, nunca dejó de mostrarse ante los suyos. Nunca se ocultó por completo. Como si supiera que incluso su caída era enseñanza. Que su vejez tenía algo que decir en un mundo obsesionado con la fuerza. Muzaffar no volvió a cazar, no volvió a rugir como lo hacía cuando era joven. Pero lo que regaló en esos días del ocaso fue tal vez más valioso, una lección silenciosa sobre lo que significa haber vivido con propósito, haber reinado con fuerza, y envejecer sin rendirse. El ocaso en Kruger, desde entonces, nunca volvió a ser el mismo. Porque había en el aire la sensación de que mientras Muzaffar siguiera respirando, aunque fuera con dificultad, algo de lo salvaje, de lo sagrado, de lo eterno, seguía palpitando junto a la tierra africana. Cada mañana, antes que el sol despuntara del todo por el horizonte, Sifo ya estaba en pie. Su rutina, que antes implicaba recorrer los límites del parque en busca de rastros frescos o señales de caza furtiva, se había transformado por completo. Ahora, lo primero en su lista era ir a ver a Muzaffar. Llevaba un cubo con carne fresca, una garrafa con agua templada y un cuaderno que ya no usaba para registrar datos, sino para escribir pensamientos, recuerdos, fragmentos de lo que él mismo llamaba una historia que solo se escribe con el corazón. Muzaffar, aún tumbado en la misma loma que había elegido como su trono final, levantaba la cabeza al oír los pasos de Sifo. Sus ojos no brillaban con la misma intensidad que en su juventud,
pero había en ellos una luz suave, íntima, como la de una lámpara encendida al final de un pasillo oscuro. No necesitaba moverse ni rugir. Con esa sola mirada, le decía a Sifo que todavía estaba allí, que todavía eran dos en esta despedida lenta. Sifo se sentaba cerca, nunca demasiado cerca, respetando ese espacio sagrado entre dos especies que aprendieron a convivir sin palabras. A veces le hablaba. Le contaba noticias de la reserva, le leía algunas líneas del cuaderno, incluso le cantaba bajito canciones que su madre le había enseñado cuando era niño. Muzaffar no respondía con gestos evidentes, pero Sifo aprendió a interpretar los leves movimientos de su cola, la forma en que parpadeaba, el ritmo de su respiración. Todo eso era conversación. Y cuando el silencio los envolvía, no era incómodo. Era un silencio antiguo, profundo, lleno de significado. El silencio que solo se comparte con alguien que ha caminado contigo por la vida, incluso desde la distancia. Porque aunque uno había sido un hombre y el otro una bestia salvaje, entre ambos había crecido un lazo que no se puede medir, ni explicar, ni reproducir. A veces, Sifo tocaba con suavidad el lomo áspero de Muzaffar, justo donde las cicatrices formaban un mapa de batallas perdidas y ganadas. Cerraba los ojos y dejaba que ese contacto lo anclara a la tierra, a la realidad. Para él, ese león no era solo un símbolo de la sabana. Era testigo de décadas, guardián de secretos, portador de un linaje indomable que ningún tiempo, por cruel que fuera, podía borrar del todo. El personal del centro ya no preguntaba por qué Sifo seguía visitando al león todos los días. Lo entendían. Algunos incluso lo imitaban, sentándose en silencio, dejando ofrendas de flores o pequeñas piedras pintadas por niños locales. Muzaffar se había convertido en algo más que un paciente en recuperación. Era un monumento viviente, un recordatorio del poder de la resistencia y la ternura. Sifo, en lo profundo de su ser, sabía que el día de la despedida se acercaba. Lo sentía en el aire, en el modo en que Muzaffar dormía más horas, en la forma en que su cuerpo se inclinaba apenas al respirar. Pero no había tristeza desesperada en él. Solo una calma melancólica. Porque sabía que lo había dado todo, y que Muzaffar, también. El guardián no solo era él. Lo eran los dos. Uno cuidó la tierra, el otro la honró con su presencia. Y juntos, grabaron una historia que viviría mucho más allá de sus propios cuerpos. Sifo siguió visitándolo cada día, no por obligación, sino por amor. Porque en ese rincón polvoriento de África, bajo un cielo que cada atardecer parecía pintado con fuego, aún palpitaba el alma de una era que se resistía a desaparecer. Y él, el viejo león, no moriría solo. Porque un guardián no abandona su puesto hasta el último suspiro. Los días se acortaban lentamente en el Parque Nacional Kruger. El calor ya no era tan sofocante y las noches traían una brisa fresca que parecía acariciar con ternura la piel del mundo. En un rincón del centro de rescate, bajo la sombra de un árbol que crujía suavemente con el viento, Muzaffar descansaba. No rugía, no se movía con prisa, ni siquiera intentaba alzar su viejo cuerpo como antes. Solo estaba ahí, mirando el horizonte con la misma calma que un sabio que ha dejado atrás las batallas. Sus últimos días no fueron silenciosos. Fueron reverentes. Cada visitante que entraba al centro bajaba el tono de voz, como si ingresara a un templo. Algunos se arrodillaban frente a él y simplemente lo miraban. Otros lloraban en silencio al ver sus ojos todavía vivos, todavía brillando. No por lo que había perdido, sino por todo lo que había sido. Muzaffar, aunque ya no dominaba la sabana con rugidos, reinaba ahora en los corazones de todos los que lo rodeaban. Sifo seguía a su lado. Llegaba cada mañana, se sentaba con su cuaderno en el regazo y le hablaba como si nada hubiese cambiado. Le leía cartas que niños de todo el mundo enviaban al centro. Dibujos de leones, mensajes de admiración, promesas de proteger la vida salvaje. Muzaffar escuchaba. Nadie dudaba de eso.
A veces alzaba la cabeza y soltaba un suspiro, como si dijera, está bien. Puedo partir en paz. Y así, una madrugada serena, cuando el cielo apenas comenzaba a vestirse de azul, Muzaffar cerró los ojos por última vez. No hubo un rugido. No hubo un lamento. Solo la quietud más profunda. Su cuerpo descansaba, inmóvil, pero su presencia seguía allí, impregnando el aire, las hojas, la tierra. El silencio que dejó atrás no fue vacío, fue el eco eterno de una vida que tocó otras vidas. El centro no lo enterró en secreto. Lo despidieron como se despide a un rey. Hubo ceremonia, hubo palabras, hubo lágrimas. Pero también hubo promesas. Promesas de continuar su legado. De educar a cada niño que pregunte quién fue ese león viejo de ojos dorados. De defender cada criatura que aún habita los rincones olvidados de África. De recordar siempre que los verdaderos reyes no dejan tronos, dejan ejemplos. Y así, Muzaffar se convirtió en algo más grande que él mismo. Ya no caminaba por la tierra, pero caminaba en las historias que los guías contaban, en las placas con su nombre, en los sueños de futuros conservacionistas. Se convirtió en símbolo de lo que la humanidad puede hacer cuando elige cuidar en lugar de destruir, acompañar en lugar de ignorar, sanar en lugar de cazar. Hoy, quien visita Kruger aún puede encontrar ese árbol donde Muzaffar descansaba. A su alrededor, pequeños montículos de piedras dejan mensajes. Gracias, Rey. Nunca te olvidaremos. Nos enseñaste lo que significa resistir. Y entre esos susurros grabados en piedra, florece un legado que ningún tiempo puede borrar. Porque hay despedidas que no son finales. Son comienzos. Y Muzaffar, el rey sin trono, el león cansado, el alma de la sabana, vive en cada uno que alguna vez se detuvo a mirarlo a los ojos y entendió que el respeto entre especies no es una utopía, es un destino posible.